Hello everyone, welcome back to my YouTube channel, The Karbi Man. Pini video abangke isi de, ekta tips si nangpaklangji. First of all ke ne ladak Longku Longdang nangkelang aphansi vanglo, lapen nanglang-etlo. Non abangke dak ke vlogs bonai ne de, dak abang bonai nelo. Sitame nangtum aphan ekta tips hedi, non ne dak vanglo, amatsi ne nurvet, jirpo ta ave, jirpi ta ave, khali ingthaidang, ingthaidang thangta ave. Tame ekta tips nangtum aphan paklangji. Nangpinso putangte hedi, nang koson melo nang Facebook along nang like, comment, lapen anparke followers mate friends kosonsi chepa-ongji ma putangte, pinsomar atum aphan de lake ho. Pinsomar atum lason klemnon, arje alam ke chethang nelo de. Arje ke lake arnam nangpi koson arje ma la-ansi dochotpo apotsi. Jikunu arje lo, nang langmepiklo, nang methang abangke, nang methang abang kaiketa nang kelangno pu chipure. Bonsitame ne nangkepudunji abangke lahenlo, pinsomar atum jongsi nangtum likes, comment avedet putangte nangtum a-Facebook along, ne ha nang friend nang-add noi pu aphan ta kali hedi. Sitame nangtum ekta tip nangthanpo. Nangtum lale klemlo putangte mane nangtum ke lake likes, comment lapen share ta kelong ongji do ke chethansi nangnelo. De, ta klemvek nangpo lake. Nangtum risomar atum he. Risomar atum keklem nangji akam nangtum keklem nangji akam ke lahenlo. Pinsomar pe ri en ri na. De, pini pekok chingthangnon. Hapen benglong chi-inon. Anlo pute nangtum ke likes, comment, share he bak phak phak po. Chubai try te bisas se te. Try no bisas se te. Ne lam bisas se mana. Ha? Try no. Nang inut pinsopo. Pini iham. Chilonji mana. Nangphueng no. Nang mahang nang ardep plak plak i. Lason cheplangver la risomar atum hedi. Kopi pi risomar ta. Ekdom na pini pekok enpo. Like, comment chepa-ongji aphan chot ma. Ekdom. Ne, ne, ne. Lason klemlo putangte isi abangke nangtum likes, comment aphan abangke nangtum pini pekok inon. Kannon. Nangvam chepangduknon. Likes, comment ke bat phak po ho saben lo. Chubai nang bisas te try te. Chelon o-e anta ne matha te ta chelonviklo, langmepiklo. Try no he bisas se te. Likes, comment bat phak po. Ta, la-an avelo video abangke de. Jongsi nangtum ho saben like, comment nangji putangte la-an avelo. Kaprek ke avelo. La-anlo putangte. Nangli ke hit lo bhai. Social media along ke viral po nang inut ke. De. Lason nangji pute. Lason klem de. Pini pekok, skirt, hapen benglong, et cetera, et cetera, kurtas, et cetera, et cetera, dress en arlosomar dress nangpinso he. Anop te likes, comment bat phak po sar. Kardom Karbi Anglong. Puthot kaprek video along chetong thuna. De, jongsi mesen, ne nangtum aphan advice jongsi mesen putangte, nangtum abang hedi, ne channel abang subscribe kangdet tha. Anlo putangte puthot akeme along itum chethan chimum thulongpo. De, chok ma. Ning oi pin pen de. Just ne labangso video bonai abangke. Ini just aphan chot, pakta serious enang ne. But ini kejui aphan chot. De, ta. Kardom Karbi Anglong.